Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu maungalanu lauava Mea ipia o tangata Lau Samoa Samoa ea Mea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo Talilangi Samoa ea i malo au patasi Lata oe ile kueta E mawhana foi le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pamole mole Lau Samoa Samoa ea Mea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo talilangi Samoa ea i malo au patasi Mali e toa ua malo tau O nai upu pala e au Se mane so tae au Samoa lo tawa ia sau Lau Samoa Samoa ea Mea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo talilangi Samoa ea i malo au patasi
E o te toi whaatal whatu I le tātou atunu pele le nei fo I vaengo le asonga fuala to la matango le nei vai aso ia I tiu te mwhi au ngā luenga ia le fu utau whaai fuifo tūlanga o ngā luenga la tu ia I te tonu ofisa ia me se fuifo ngā luenga ia a wōli o li mai fo I la tau ia e pūlea ia tūlanga o tiu te le pō la tau ia tamala ia le leo pō o ia leo te mwai whaatalo whal tātou tunu malo lava le soifua maluia ma le soifua langi le lei ia ma langi mai le tātou tunu so se vaenga po whea lava ia o lo se tafa o le nei le langi ia o lo māwei tātou whaasale lauka mai Samoa nei le tautua le siu fonga le LAUMUA ia pe a seu mai asonga fua ma so tofi o vai aso teitasi ia e whaatalofa atu dia tātou atunu e renga lona whaftai leusa ia tu fue ia e meise lau whinga luenga ia e New Zealand le ofisa au tu o le tātou li tio ia toranga o le tau whatu tengo tātou tautua whaawau ia mai le tae o le lase ia whaamuta fo I le au uliana nei e le tu lai tasi te mi New Zealand ia e whaftai tele lava whaftai fo I ia e whaatalo whatui na ia uoma pa anga I te tonu a inga te tasi te māmatina mātutua o lo tu il mulipapanga ia Paul fala mauli ulon mula ia ma tapu ia fo I whaiva ia e tautu ai o tātua tunu e meise ia alo ma whanau te tonu so o se au o nanga ta leni ma mea alo folo ngā lurue ai ia e whaftai tele atu le tō ngā luenga ia e meise le tau tapu inga ia e manu i whaiva o alo ma whanau whapena foi ia I lanto ma o mai lunga o tātou tāwale afi ia o whea lava se vai pano wo o iei lau whaatau tenga le nei a whiawhi ia o le asonga fua ia whaatai te le atu ia le whaatisi mai ia ai manatua ia au fo I te nau tele le vave na tau nuu o le wha moe moe o lo e malanga iai ia ai iai level tūlanga o le toa ia male mantala foi ia wao na e mese lava ia te utolo te talanoa ia te utoi nā tunu ia wae e tātou talanoa le me fo I lelo le taisi lau se furu maila balu se furu maila ia o tātou I nei ia wha se fulu tolu se fulu waeng wha pena tau se sia fo I lele o nol tūlanga vāpiapi o tātou al tele a o tele tātou tāwale nei le leo Samoa le temi le nei ia leo tūlai mele tātou temi ua se fulu mal fitu minute te ele tūlai lua temi Samoa ai nei ai leo oli ai palasi loa e te lata mele se fulu mal lua ai palasi ma ulu velele timunga ia a o le tae au atoa sa langi le lei sulu mana ia le mato le la fo le lungo le tātou tunu ia mana ia tulang fo ia le o tanga mea wha ama mango lava fo ia tanga mea ia maisi ngā ruenga wha atino pe o whaato anga mai wha pena sa anga ie mana ia la le yaso e wha pena si te mai teimea na ma ulu ni tau langa ia pia ia ai toe mawai atu loa ni a le fo ila umoto e le lei tulang ho le tau ai le wha ingo le vai aso le tātou tunu mai tawina i to tele o ekalesia e o toi fo ia toi te leia e mal ta po i fo lele sa tapu ne mai le fia lima vai aso lima vai aso e lo toi anga i fo lele e toi te tala e pui mal fo lele fai to e mo fale fatino i sa uninga masani e pe ona ele atu i la loa o le numero limas fut ia le ekalesia te tau na iai e o tulanga na nei no toi vai ale a matan toi saule le toi tala madio vaenga ia ma toi foi mai le ngona foi le leo tatu tangata ile tapo e te tono malu ese mai le fati nonga foi le o te tonu yu a ainga te tasi foi le fa ngai nai peng te fa ilangi pole sum ia na isi e kalesia o lai ono sa ia le te mine e fa awau ona lau mau tula tau po kalame lungo le sum mau masani ele ia e kalesia ai o lai tali le tulanga foi le se imatua in malu pui le whanau ia ono fo i lola i malu a wai foi po kalame whanau la tau i nisi o kalesia e se po kalame lau matua e se foi po kalame le whanau
ia lai tali sala po lua yaso se tatou vaai atu le faaiuina o le lesi faaupopoga o le tatou poloiga le ua iai sa mo le taimi nei le tatou lo lea o le isi le asaga ae mo le taimi nei le tatou atunuu ua ese tausui le itiiti le talanoa le ua iai tausui le itiiti le talanoa le ua i le taimi nei le tatou atunuu sin tatou musika tatou foʻi mai ia tatou talitalanoa a mai foʻi soufinagalo luga le tatou polokalame ia pe te valaau mai foʻi le tatou messenger te valaau mai e faailoa se o e foʻi finagalo e faatetau i le se suiga ua iai mafaufau o tatou tagata i le taimi lenei sa leʻi ai mafaufau muamua i ai le taimi muamua taimi mea na taʻu mai ai le faamaʻi o le foʻi le ua le talata mai sa mo o popole sau ai ava sau ai lava o ina afia pasese nisi o pasese o malanga ia mai fafa wa atinen popole wa pe wa moia o lo ina la sus fulfito mate le masina te nei wa sau i tuol fa mai sui lo mafo fo tatu tangata sui lo mafo fo tatu tangata o mafo fo la na wo fantasi male melo le tu vale mal popole o le ua mo e altu langa mo e il fa mai tatu tunu o le mea tonu ale sai foi o to fafu tunu fafu le tatu tano to lo lava il malu le tatu tunu ia ai o le me foi le malangona le sai ate o to ina ale la o me nel tatu tunu isi tatu foi me tatu tano te wa ele suinga le e foi le si melo tala no ai tangata e nel tatou tunu faali foi so finagalo ia tatou faasoai luga le tatou pokalame i lenei auli ae faafetaitele lava le faatasi mai le tatou tunu mai tau atu ia toe o mai foi tatou paaga masani lenei auli faafeiloai atu ia te outou uma lava i le suafa manamalo o le atua ia iesu keriso ia e mese foʻi le tautua faauau o le siufofoga o le laumua sin tatou musika le ae tatou faauauia matamata atuaga i le anga i taulanga ni aso e whaawau isi vaenga i o tatou taulanga ia ni vaenga lo iei mai monga fo ile ni aso fua Ole tina matua ole e kale sia na le fai fe am e asia te ia na taunu atu olo o manuia na la u tala no fia ma ai atu le fai fe au le apa pinati apa tu a mai ma u sami tina wo ese apa pinati ne yaso ole o na ai u ma malo Ata fama ela lelo o makua O talo fai ila ususuna Wa ewa ai mai ua o makua Wa le ai fo ingi o uoloa O la apa pinga ki la valenga Mapau o le nea o ke mawhaia Ma miki le o makoe kuku iko momu o le kingi apa Dahalik na sa akin napapalik
ia na la tala tala no ai la ia ma le whaia o ngā sa o ngai tama ai ngana whesili lea i ai ai tali mai le whaia o ma o si toia ina elea tamai Soi fo I tama ainga Tofi lau elea whaina Na pau o le mea wa e sirafia Lea o ngā lea na o polofesa O inana o whau o mai ai Ona o le malo ma ona uku whai A o koe e whalua na e su e I malu e te le awai Tama ainga loana malu O whae oe mata maule atunu A tofi lau o ia na tusi a ao O tuila e pa e pale mia o le malo O le solo mona lea I nei o na po Na te pausia o tamalo O le o se whalama lena Na wha a tau I ai kupito Na susuitin dam-dami Dahalik na saaki Na papali ako sa'yo Na dakuhalako Isang sulong na lang Umiibig sa'yo Samoa ole au oi e mamala Ina ne I e tangalo atu sinai Po o fea ole nu o te sauai Tama ole hulula male nei mai la no I sana fai Ola no lo ulu ala wiloa Ole a fio anga o satuana Ole aina e whaalangi-langi a Samoa Nena o kua whalena o tirena Aloha a fusuanga masua Malai ulu whaapea fo inare ati amuliana Tala lupelelele tutua e pele ilo uloto Fongale matofalea Ola umana e fono Ele ngalono ulu iatea Iate upea oe isio ufatu Angalo oe ya ita ya pipi Ilo ula ula ufaiba Tautua inga ia tu imai ne muli papanga Ia patika o topei o le feepo Tau mawhai atu sota sao Aua whaalanga mai ai musika mo
tae ao Tala lupelele tupua e pele ilo uloto Fongali matofale Olo umala e fono Ele ngalolo ulu uiatea Ia upea oe isi o ufatu Angalo oe ya ita ya pipilo Ula ula ufaiba Tala lupelele tupua Epele ilo uloto Fongali matofale Olo umala e fono Ele ngalolo ulu uiatea Ia te upea oe isi o ufatu Angalo oe ya ita ya pipilo Ula ula ufaiba Ya, nei whawhiwhia ngona nei whai au uli mo le tātua tanu. Ia, ia tau wha mai ai no ngā ruenga e mese whul tau whai wiwina. Ia, o tiu te mawhi au tonu whai o ainga i nei whai asonga whuelu nā whiawhi. Ia, au tātua whai mei mali liu mai. Ia, i le tūlanga whai le o le mel vaenga le tātua te talitala rohe nei au uli. Whai li whai sau fina ngalo wha talo whatu ia e tātou paanga i o whaatasi mai. Lunga tātou YouTube tālo whalava. Ai, o le swinga lea ua tātou la tala noa tuai fo ilele po le aso fina ngalo. Le wei tātou i Samoa. Wa amata o na tala noa mai o tātou te tai e mese foi. E le matanga ringa soi fo malo loina. Le tō whale ausa. E le vaenga lea wa piwa le mamafa i le tala noa fo ilea. Ia i lantou i le whainga o le tui pui pui. Ai me se fo i o pui pui ngā o le mo i a le unai. Unai pui pui ngā ma whaala wilo pēa, ma whautua pēa le atonu i tūlanga pui pui ngā pēa na whaata o toi lalo polo inga ta i ala le mtanga ringa soi fua malolo ina. Ai wa matane le lifa le tala noa fo ilele. E le pui pui ngā ave whaapetoa mo i la tau ia iai i ngase tū mau o le soifua. Te peila nei tu lau lava ia le whaafonga mea tātou tunu. Ia ne pa i o tātou le malu tātou tunu ia mai tū mau nei. O le stroke, o le maisela, mai fatu, i o le whaamau fatu o fatu ngao. Ia tūlanga fo i o le suka, ma le toto mawalunga, ia sela vaeng whapena. O le laua vaava ai e watau whaamamafa ia tūlanga o lapta inga foi le pui puinga i te tonu a inga. Mo i lātou nei, awa o le toa tele. E le whape le fia whai o le tui. Isi o lātou, o le vaenga lea, wa ave nei o le tau fio le whaatau nui no lato. O isi wa o mahe au malato tui mua mua. Ai tatu wai ona le tau fie o fo mai whale pui pui ngo i lato. E le o wha amalo si e mai le mawhai e ona whaatau nu o lato tui luna lua pole posta. Se i vanga na ua ready le lato fo le wanga vaa. Ma tala whea ngai ona tui na tui le tui whanana whaatau nu o lato tui wai te tau ana whai. Ai i le temi tala whea ngai. O le la ua mai nel tūlanga o pui puinga ma lapta inga. Whaapitoa mo i lātou. Ai mai se fu i lan whānau. O le lo tala noa nel temi nei. Awa, o le winga le bele pena tala noa toi wale lifa i tala noa si o tātou tunu. Ia mata i tai fu o le tātou malo, ma whaululunga mtanga lunga. Me sel vaenga soi fu malo ina ma le komiti o whaalulai whaafose. O na tūlanga ma walunga le wa o na iei ma mai tau fu i le tātou tui pui pui i pasene le wo o atu iei. O le wā e atua i lunga le iwa sa fulmon tupu. I le tui lona lua le tala noa atua. Mai vāenga ta i tas. So a tilo la iei.
O lona winga wa o le whaasolo atu inga te mini mga solo mai pil tātou tunu e whaatau nuu i te mi lewa pil o vaiaso ni vaiaso le malisi vaiaso whaasolo tu le masina fau e a ngai mai mamaru tātou tunu lo o maltui mua mua o whetau ila to tuilo na lua whaasolo po le posta wha pēnā lava ia o maua lunga lava lau inga wa ngai atu ai lunga ia ona iai lolo le tūlanga leo tala noa lola o piwa di difalal tala noa tātou ta ima whaurulunga mtanga luengai a ngai il vaenga ia te tau na ave ia il wha amalo singa o le ave il wha amua mua o le pui pui e o vilai tātou whanau laiti wai pe o se tasilo mea le sa watu tātou telefon o le asole nei le tūlanga fwile le pe wa avea lava le wha ama il COVID ma le wha ama le tuinga o le COVID le pui pui o le COVID pe wa whātua na e ma mangalo e tātou mātua fo ia. Ia le tui māsani e fo ia pui pui ngana e tātou whānau. E tui ngā tātou whānau fo ia. Ia, o le lau te tau anau atu ama whaamalosi atu mtanga rua soi fua maloloin. Whaamole mole, e le o ngalo le mele o le ua maua mai fo mai popoto. Masalo o I, ai misi a whānau ia mai le pepe I le whātau sanga le matua. O tu ia masani ale masani foi o to te mi tato nei o tato fa to mal tato tu nei ia fa na o pepe fa solo tu o le pepe tu voi le le pepe tu le fai mo tu o tato fa na o le pepe tu na e le ai sona ese senga sona malo si anga malo na tawa ma le pepe tu le covid fu vi va lo ia te mi nei o pepe tu ia e mana o mi te tonua onga e whaau fa na me whala na le na wha e maalu le o ngai tau sang teitas ai watu tui ngantanga runga soi fu maloloina e whaau au tui o whanau I tonu la o su e tapito whanau e le umana whai o lato tui le e tui misi me lunga lato pepa tui e whaatau nui tui a me whai loa iei e le ma whai o na elta mai titi le o wha e pe whaau du whale se a onga le atunu so se a onga pe a le mahe o no pepa tui ia pae ona whai ona tui pe patui le ona ole mai tau atu. E pe tele se fesoa soania tui pui masani o tātou whanau. E pui mai lātou whanau I ele o iei se tui ai. E mo pui mo lātou COVID. I le wha mai le sau teimil nei. O le winga lau tala no le teimil nei. E fōlinga mai wai e ho ofo ele taulang. Wa vai e le vai yaso le whai le vai yaso. Wa to a tele tangata o le atunu. Wa le manatu mafa le mele, o le whao ngā o le talifofonga. E o whala, o te whaiala o talo nisi o mtanga luenga le al malo. Ma tangata whainga luenga le malo, o I tō ta avali. Wa le o mamafa tele le alwhata o ina le mele o le talifofonga. Pe wa confident o tatu tangata vo le ina ua mai atuilo na lua. Mai atuilo na tolu. Pe o to e o lona winga la e o le tu le to abatu la tala no le ele o li tato faso ai fa tele e la to yu faso mai se uma fa ilo atu to finangalo o le tu lang felele walata la tato bono lata tato ele teme matala to wa fio mai lo tau awhiwhio mai, ai ma tau awhiwhio atu. O le tūlanga na peo, leo tau atata, tātou tuli mata ia. E mai ai o le lua vai aso leo wha popo, e rau mal vai aso nei, e rau tuli atu le si vai aso nei tas, si tātou tuli mata ia. Po i le vai aso, le so lua vai aso fau. Ea, pe hon te wha awau pele ai. Pe a whaia o le toenga sawa ma le leile o lo na I el tui pui tātua te nuu la tau ia. A wa a fuafo e o tele lo vai mai tau. Tele a ia tātua tangata ia sa a whiu toi malo losi mai. Au isi fo ia tau si e tono ainga. E lau malo losi e to tono ainga ma toi on mai. Toi fo I me ngā luenga ma. Na pau ala le mele tupu te mini. Toi alwhata mana o tātua tangata. Mai lo te vai tu foi o ai lungo I vai ngale o nangal malo. E fono tanga I fai al pale menne vai fo ita penai mo le toe ya el fono uso le ali pale menne I le bon masina fo. Bon masina nei
O le tulang foi lele, pe o le tau tele le melo le 2 mita o le vā. Ia o no whaatasi a tangata ia sui o taitai o le tātou te duba vang wha pēnā foi. Pe o confident tātou tangata voi le tūlanga le wai. Pe o iei la langona le pe soi fo whaatasi lo mal wha mai. Ai, o lea e ala na tau fi lau via mai tau atu. Ona o nei e tātou whanau ia se i matua maua lunga le alwa el tui pui on mō lātou. Ia on tātou tā whawhau whaatasi lo leo mai lātou o mana pui a lātou. Ai mai se nei o tātou te mamati nā mātatua o le ia whianga tū mau le soi fua foi lea lātou mai tū mau. Ia whaite te ngata i lātou e te tau ai lava o le responsibility la tātou te tonu ai. Ia o le matua mate tūle lei o le mamao me whaitau mawha tātou mātua. Mea leo le alua e whail whaatau le sa nga i tau langa whail whaatau. A whai o laula vea malisiama a wale saulua ia vaenga o mai le mate tu o saulua to e alu o lom tu mal to ina te wha o imta tala noai pa veo oi o pe wha maalu o le ase whainga e saunga le muai i sa watu se siama. E nai o tātu te mamatina mātu tu o le ngasi. E pe saulo foi si le pepe pe si le atali e pe le la ititi mai lalo le ianga va ali tuinga foi le. Le tui. Ia maafi e la tau o nei vaenga la iti la ia. Le pe o le lifa la ititi e le tala noa o tātu tangata. A le me lalo e pe wa esel tātu mafu fau le lo tangata tala noa tui tangata. E pe wa toe a mata na se mahadi e se atu tūlanga popole o tātou tangata demini. E sa o le lei e le fautuanga le seleniu. E le tatau ana whaata mala le mele o le tui. Le mele e whaafetai. Ia tātou rai. Pea o fuam whaatustusai lea ia isi te tātou tunu i fiti. O fiti. Na faisi umi o wivi le malo, mana so i fua malo loin. Manta ngata le tau a mo ino tangata mai fai tui. E mo i ala tātou na fai tau titi wha pēnā. A lea la ua vave mai. Lea la ua vave mai tutonu. I au tātou tangata, ina ua i loa, ma malama le tō tele tangata, ele tā ua tele. O le whai o tui pui. Peila le mena, le ua mai tau le tātou, te ufonga le LAUMUA ma le tātou tunu. Ia ele nei taimi o tātou iai. Ile anga i mai o tātou tangata lewe, watu tū malango lango le tai whaingo tuinga. O le mea, vai o fo ilai tū langa o mea fo i whātou tai e tuinga, masiaki whātou i fua malo, le po test, fo i rat test. Wa le iai la le mele nei, o le mantua kiu matumu fe o mai. Fe o mai fo i tātou tangata. Ale mele, wa ngau. Ona pāua le mele e tumu mai tangata do teli. O le majority o tangata ia o tātou tunu e lo lofi no whanga, e le anga e no whanga ia. O le vanga whale whai suenga, se su e pōseki. Se i pui ala na mā nei le mele whai tātou tangata o le anga e siaki. E mo le pui ngō tātou ainga, o nei whanau, a wā a testa tulo i lua, wā a fia, bo lua positive. Anga i lo le whale whai ngā ioinga, e se whaile isi vāenga le ainga. Malongo le aing. Ia e whae tete mai. Ia matoe su e manisi. O ai lau a fia pele. O nei wahenga e tā hotele. Ai paula le wahenga le wa sina mei titi leo lo o iel timi nei. O to tele tātou le tunu le self-test. Le whaia su enga fo i e lau whaatau mai le test mai. Se fulu lima tāla. So le test e tasi. Se fulu lima tāla. Uiso. Ia uio lea. Whaatau mai. Na whailo le test e whale. Whailo le test e whale. Ai o to tele la. O lea la ua positive. Ai e te tau. E leo ripotia la e tālam tanga luenga. Ko tau mawhaia i ale a inga e. E pui e la tau mawhaia ale pui nga whailele. Ai man e te tau ona ripoti le tātam tanga luenga. O le soi fua malo loina. Ia o ai le ua afia te tonu ina ua su e leia na test il fale. Test ai ma ua afia. Report e le ma nei ale e wha mau maunga fo i al mtanga luenga. Ia i la to wa afia. O le mea le whai eisi. O le ma nei ai o le mea le whai eisi. Se pe o fo mai fo i
test le fale mantua la to tono tato pe pa test na tu te sila fia o to no masani e atu no fa foi mene fa to a sau ne ya tato ne ya tato sa mo lu mas to fa masani to tato lu to tele wala to sila fia le fa ngai na o le la o umane e mo lo positive foi le ya tu se lu e o ale me foi le negative o tu se lu le pe pa i la foi le o tu mai to tonu le va vai foi le o le test o me ya na tusi la o le aso ia o le taimi o lo wingoa o lo fai o le nuu o la telefoni taimi na fai la test le na taatia la ia le a ola na su efele po positive tanga tele na tusi mai le fa mo mo pe o me al fa le aton pe fa pe me al fa le mai le al so fo malo le na lo le ave fa mo mo le o lo tanga tele ma to ai ngal positive o lo positive o lo ingo lo fai o lo numero lo mato nu le o te pine na fai la test o le aso le fai la test ma na ya la to nga men na lo fai istangat e fe so ni tato ngal wenga fi tam le fin ta lo fai vanga so fo malo le na fa maule la ya o nei vanga la itina ia mo tato te mine ma nei e sa o ale e tauna na fesuia o tato no fuanga o mai o to i fafo ai o atu matu se i fai sa le leia JJ sa le leia wa leva na fi malanga mai e ia no talto nunga ya se le niu le e fa talo fati ai la to yo mafta mai tato Tautua le leia sa le leia e matala lo wa mantua o le sila hint le walata na tala tato borders le te mine o le amata to sauia finga malanga le na amata le weekend le nei le na amata to saudi finga malanga mai New Zealand ya na malanga to le tato tangata e o te New Zealand o Australia mai sia tunu e ui atu New Zealand vai lai lo amata tala vaenga ia o te lo fola o le quarantine na tato i pase se malanga mai ia o le malanga mai ya ai lunga to e se quarantine e wa pui o le wo fa mai tato pe sau vel tanga te ilu o tanga luenga ia ele o le ele lo ya o se me o le o faanga o la to e patino so fu malo lo no la to na matanga ta fai ma fau ye lunga le la to te po kala meina ne me ai na no tala no fa pe tu langa i wo va vala mai a lo ya la to lava le tu langa le mata i tu wina o vaenga o mai la ile step e lo fai e tato me foi le tu ai puna sa o lunga le step wa le o la ma li la fa solo la vel tu langa e sango le mua tato tu nei tem tato toi foi mai tato tala no le ia ini awala foi le wala ni awala wa esel nei tem tatia esel fa ma ile situ ai o le soifuanga taunga tale iai. Bo ia le temine tau o swa o le pensini o loa vain fa pena. O te le tala noa tu fa por kiki fo lele fa nga malo mtu nga pena le wala na e tala noa tu ale ai e fa manino tu vanga nei. O te tala noa tu tala noa le tule. O le lalo langi wa a fia ato ai misia ma fu mai le tau le lo fa il temini o le va ai tu lava e aua ina fa te tele lava le tau le ma avea o se tau numero lona tolo le lalo langi auina o le yele a fianga o le soifuanga i le lalo langi ato mai o mai ai tanto tato ma fau fatuni a wala fo e a ngate le mo tato sa mo e mo tato tanga te fe atu no ifafu la sa wala se fele tupe ia te pela le nei na fama to osia tua a fa pe o te no foi tu wai tu lo lava le fianga e fa le alili e le tu balo fa le alili tu lo lava a fa pe o te no foi tu wai fa le alili ai o le mesa e mo molte mi la pa ul pensin a so ma sa a mesa la fa ngalwen sau ia sau fa fa tau ia pe fanga le te tolu waso to al na so uma sa ia pia sta mai fa tau sa wet ia to el wat o tau so waso to e to sa ia pia le pensini la le alu le vale pe le on so ta ma fo fo le ai
se fika le se tusi fa mau uma mea fa tu uma le aso leo te alu tasi ape lua aso le vai aso o aso na te alu fai mele fa tau le alu le bank ia fai le mea leo le tupu tala mele tupu le mtua mal toi ina fai le fe au le mal ngaluenga le fai titia la tu se pe o se awar fai le tata no fuma fau o fai titia la le la se fe ato le si pensini le alu ia pia sau le tai au toi alu ia pia toi sau au nei fa na wa onga fo o le fo se me tatu te va vai so tatu tala no fa pene nei te mi fa le fa so ila ngona mo tatu ma fo fonga fo ile se fe tatu tu wai le ai ma tatu me to ma fai ele so fuanga le o tatu va ai tu nei le no lang e le fa pe to e fa pe ya le pa u la lo au ma la lo ai sa le o tatu te vai tu e al wal a fa pe sin tem to sin ta mai me to me ila ma hanga i manga i pe lu le tau so fuanga me uma lava ai ala tatu tua fal ele o le me e na tau e lo le to la lo pele ma le manioka ma fai titi me tato fai titi le tupe halu so na fa mele fa tau le laisa fa tau le laisa fa tau pateta fa tau le vai mo fa tau o me ai o tato to e halu e fa pe foi le so fo ale tato te fai et ai sele ole me ale wa afi ele na sa mo le tato tal no foi tato fa so ai e sa o ai sele ni o le same boat alu tatu alu ele soi fonga lalo langi le fa pena o Samoa wa afia ala tu fiti wa fa pena alu America Samoa o ele swing o tala no foi tangata America Samoa ai o ele swing o tawo o loma me o fa pena a fu mai atu no te tele lalo langi le foi afia mai si foi atu no te tele o le lalo langi o ela e si le tuela o na afai wa afia si atu no te tele lalo langi il tu lang fa tawo inge o lo le tangata o lo la me la le afia ya tu na ite tato ya lu tatu tatalo ili stato me fai tu lo la to tato tala no lo nai a wala foi se fele tupe le me alo le fa ta le ponko fa ta le metono fa ya metono ele a fa la yalta ma i vai mo foi le porta o mo vai atul fa fu me le tu chicken wings le fale le fa ta me ta le ta feolo yo la le se o le tau au moa lea tau au moa voi lai o le vectono o ia tatu taliu mai ia e whafte tele mo le whaasoa nisi o le tatu atunu i lungo tatu a tautua le nei au oli le tau sanga sa ini pea o le tau sala pulunga olo utangata i le tau mawhainga so se awala muna o mawhauwhaunga sa ini a yuso manuia au mai aloha lofa muna o oe ua o filifilia Maya ia yo tafa ole alofo moni ua mafana Samoa ulava mo oe ele sui olo ufa moe Mana maya ia funa o ulagona Penoni e a o unei mo onga Mama lea welo ulima Ia fai lea ma Aina Wala si ola ua ai E whaatosi na mai Ai a o mawhawha watu O le tu ina nawe to i laro ai O fea lea lo fongoni Tausia ma le wha maoni O la tatau tonga Ele suia o lava i le oti Tauto maya ia yo tafa O lea
lo fongoni ua mafana Samoa unava mo oe Ele sui o lo ufa moe moe Nana maya ia funa o ula ngona Te moni e a o unei mo o mo onga Mama lea welo o ulima Ia whai lea ma Vaaina Atasia Ola ngona ia ole fia fia Ia fusia ilea mufa Mufa abai lea tuonea uma Oe la molo utofi O te sapaya male fa amaoni Ta utamaya ia yo utafa tafa Olea lo fongoni ua mafana fana Samoa unava mo oe Ele sui o lo ufa moe moe Mana maya ia funa o ula ngona Te moni e a o unei mo o mo onga Mama lea welo o ulima Ia whai lea ma Vaaina Solo lang wale mafai o nangalo foringa la upele ea una oe ilo uanganga le bafutanga ua balabala senga ina fai ngatanga o ona se itari mai ilo unileo po e langona na fo oini usila le mafutanga ua tau mateina tele upu matala o tau suia o ulangona te lofo pea ma o te tala ile atua po o a fea se aso e tau uai o lo uloto ma lo umana o So many sami fita matau suia ayo lo ua lofa ayo te ono sa pole asitau uma lo unei tino vai vai hani e se pai vai ona o oela te martino te malusiai Wa oilo ale o ona ma o taua moina le polonga le whaingata le whiawa ai I o ufofona Wana o upu I le telefoni whaangangana ina I le whaamaroni o lou alofa e tu maupea whanganani o ti Wale manongi se mea e ai Wapua o a fo I la unei wa ai La upele ea o a fea ea e te fo I mai ai Wasoso mai le sami fita Na tau suia ai o lo ua lofa Ai o te ono sa Pole a se tau uma Tino vai vai Hani e se pai mai Ona o e la Te mautino te malusiai
vai vai Hani ea se e pai vai Ona o oela Te matino te malusiai Ona o oela Te matino te malusiai Nau whi pese leo lama e le nei awa uli pes pesenga ea ma musika fo'i e tawai fo'i e fo'i al tātou tautua se whangare LAUMUA. Ai se o tātou te liu tasi tu lava le nei le waweao lesa whātou tei e sauninga masani e whamanatu tau sanga umalava ea le ANZAC Day ea lesa iai tai o le tātou tunu le whionga leo manu le malo ea o le sui o le pāle mene e mele whionga le tai o le atunu le whionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata afa ai se i te liu tasi atu ai lana sau nuanga lea ia e le whaamanatuina o le aso whaapitoa i le nei tai au tātou te liu mai ai whaawau tātou whaasalaunga. Lau fionga lea malu on malo malau masiofo. The Deputy Prime Minister and members of Cabinet, the Honourable Chief Justice, Speaker of the Legislative Assembly, members of the Diplomatic Corps, members of the Returned Services Association of Samoa and your families, distinguished guests, ladies and gentlemen. Lest we forget, this very morning on the shores of Gallipoli in Turkey, 107 years ago, the soldiers of the British Allies, including Australia and New Zealand, marked their arrival to World War I with a landing in Gallipoli. At Gallipoli, Australians and New Zealanders served with soldiers from other nations, including England, France, and India. The Australians and New Zealanders at Gallipoli came from all sorts of backgrounds, but they each shared the terrible experience of war. History pointed out that for more than 100 years, the men and women in the New Zealand and Australian Navy, Army, and Air Force have honoured the memory of the original ANZACs. While Samoa as a country was not directly involved in this campaign, several Samoan citizens, along with their Pacific brothers and sisters, were able to serve under the New Zealand Maori Battalion during the Gallipoli campaign and over the years. More sons and daughters of Samoa and American Samoa continued to serve with dignity and honour their respective calling to protect our world and its people and to ensure that our nation is sustained and secured. This morning, along with Australians and New Zealanders across the world, we gather to remember those who have served to defend our world, the Pacific region, and Samoa through active service and peacekeeping missions. We remember and honour all people who have served and those who continue to serve in the Australia and New Zealand Armed Forces, including the sons and daughters of Samoa. We also honour veterans who are with us this morning, and we remember with much appreciation those who have passed on. We know that their sacrifices, their commitment and dedication will live on in the spirit of ANZAC Day. This is also an important time to reflect and remember the many Samoans who died defending our land or innocently killed during our struggle for independence. They too possessed the quality of bravery,
fortitude, and the resilience of our Samoan leaders. I conclude by also declaring that today we stand in solidarity against the crimes and harms of war, against the discrimination and victimization of our generations, especially the most vulnerable, including the elderly, children, and people with disabilities, who have been unfairly marginalized and displaced by the effects of war. Lest we forget, soifua mai manuia. I'd like to have 5 minutes. I have researched some of our Samoan fallen and today wish to honour those men who never saw their homeland Samoa again. Preston Logan, killed in action the 22nd of May 1915, aged 23, from wounds at the Dardanelles on the fields of Gallipoli. He was put on a hospital ship, died, buried at sea on the way back to England. His name is also on the memorial. John Douglas Blacklock, the 1st Battalion Australian Imperial Forces, killed in action between the 6th and the 11th of August 1915 on the fields of Gallipoli, age 19. His remains were never found. Ernest Mitchell, Maori Battalion pioneer, born in Tonga. His mother was Mele Matele from Lefanga, and the Samoan wife, Jane Scanlon from Faleola, killed in action on the 24th of September 1916. Battle of Somme, France, age 23. Buried in Bulls Road, Fleurs, Somme in France. And the same battle and the same date of death, Clarence Walter Hills, Maori Pioneer Battalion, born in Samoa, age 20. Son of the Reverend John Hills, Mission House, Malua, buried in Bulls Road Cemetery, Somme, France. Colin Kenneth Blizzard, born in Savoy, Australian Ordnance Corps and ANZAC Division of the British Expeditionary. He died of wounds at LAUMUA, Rouen, France, the 9th of February 1917, and he's buried at Saint Sever English Cemetery in France. Thomas Meredith Allen, born in Savoy, the Australian Imperial Forces and cadet pilot. While training, he crashed his plane in Norwich, England, the 26th of April 1917, aged 23. He served in Gallipoli 1915, France 1916, and England 1917, and he's buried in St Giles Cemetery, Norwich. Alan Williams, born Samoa, Maori Pioneer Battalion, killed in action in the Palestine, 26th of July 1918, aged 27, buried in Mamre War Cemetery in Israel. I would now ask the Honourable address and reading of the poem In Flanders Field from the Australian High Commissioner, Her Excellency Ms. Emily Luck. Reverend, His Highness Head of State, Honourable Prime Minister, Chief Justice, Speaker, President of the RSA and Deputy Prime Minister, His Excellency the High Commissioner of New Zealand, members of the Diplomatic Corps, veterans, distinguished guests, ladies and gentlemen. At around 4:30 a.m. on the 25th of April 1915, the first soldiers of the Australian and New Zealand Army Corps, the first ANZACs, landed in the Ari Berni area on the Gallipoli Peninsula, Turkey. By the end of that first day, over 16,000 men had surged ashore, and more than 2,000 were dead or injured. Among the ANZACs who landed at Gallipoli were men from Samoa, Tonga, Fiji, and the Cook Islands.
These men had not set out to be immortalised, but their conduct on that day and in the subsequent months of hardships endured on the shores of Gallipoli has set them apart in our nation's consciousness. Australians, New Zealanders and Pacific Islanders are quite rightly proud of the ANZAC tradition, proud of the service provided by our first ANZACs and the manner in which they conducted themselves. Their courage, initiative, loyalty and selflessness has come to symbolise the best of our nations. Following World War I, many returned veterans would gather at memorials in the quiet before dawn, in the quiet before the main ANZAC Day parades, to reflect among the comrades with whom they shared a special bond and to remember the mates they'd left behind. And whilst ANZAC Day commemorations began in 1916, it has come to symbolise all men and women who serve in the armed forces, all those who fight and make sacrifices for their country and for the freedom from tyranny, all those who continue to uphold the ANZAC values. Through World War II, Korea, Vietnam, Iraq, Afghanistan, UN peacekeeping missions and other military operations, the men and women of Australia, New Zealand, Samoa and our Pacific neighbours in the Navy, Army and Air Force continue to serve with pride and remain true to the courage, dedication and loyalty demonstrated by the men of Gallipoli in 1915. We also pause today to honour the Samoan police who have served their country and the international community overseas, including close to home as part of the Regional Assistance Mission in the Solomon Islands. We acknowledge the current sacrifices they make, as well as the fire and emergency services to keep us safe during the COVID-19 pandemic. Today, we meet at dawn to continue the practice established by our first ANZACs, to show our respect for their service, for the service of our veterans, to honour the sacrifice they made, and to demonstrate, in some small way, solidarity for the hardships they endured. Today, we give special thought to those in Ukraine who are experiencing firsthand the devastating impacts of war following an unprovoked, unjust and illegal invasion by Russia. The quiet of the dawn service gives us an opportunity to pause and reflect on the sacrifice of those who served, those who continue to serve, and those who will serve in future. We also reflect on the sacrifice of family members who support them. In Canberra, there are 102,866 names on the Australian War Memorial's Roll of Honour, keeping watch over the memorial's pool of reflection and eternal flame. 102,866 people who have made the ultimate sacrifice for our country. Their actions are reflected in the words of the poet, John Maxwell Edmonds. When you go home, tell them of us and say, for your tomorrow, we gave out today, lest we forget. In Flanders Fields. In Flanders Fields, the poppies blow between the crosses, row on row, that mark our place, and in the sky, the larks still bravely singing fly. Scarce heard amid the guns below, we are the dead. Short days ago, we lived, felt dawn, saw sunset glow, loved and were loved, and now we lie in Flanders Fields. Take up our quarrel with the foe, to you from failing hands we throw. The torch be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders Fields. The Ode of Remembrance, will be recited by His Excellency Dr. Trevor Matheson, New Zealand High Commission in English, and the Honourable Tuala Tiwanga Joseph Bonifacio, President of the Returned Services Association of Samoa in Samoan. Please all stand for the Ode. Referred to as the Ode of Remembrance, it was first published in the Times of London in September
1914. O le solo o sa fiafianga, sa fatuina mo e o maliliu. O loo tō lofa e mana tua I pēr I la tōu, no foina o la tōu ola, me ia whātu mawai ni puipuia o le soifua fi le mū, ma le sautonga tangata umo lalulangi, e awhi ai ma Samoa. They shall grow not old, as we that are left grow old. E le o se pula la ngoto I lo la tōu soifua, o le peo I tātou nei, o tātou wola ma tōu soifua mātutua. Age shall not weary them, nor the years condemn. A wai tu mau e whaavavau lo la tōu soifua talavou. I o tātou ma natunatunga I loto ma nganga. I lea awhia I le mou mali atu o lea tausanga, ma lea tausanga se ia o lava I le ngataanga. At the going down of the sun, and in the morning. I le ngoto mali a ifo o le la ma le toi oso ae tu tongo malama o le tae ao se sengi ma le tafa o ata o le aso fou. Tato te manatua pea e tatlo. We will remember them. Please repeat after me. We will remember them. We will remember them. Lest we forget. Lest we forget. Samoa head of state. Le sauninga le nei e tae au, ia sa whenga i foi, ia ma sui ma taitai o le tātou tunu, ia I le whamana tuina, o I lātou nau foi nātou le soi fua fita, ia mo se sa o le tonga o le tātou lorolangi a whapena foi, ia le tātou tunu, ia I taua I nātou sanga o mawai, ia o whātou nui nei le sauninga le nei aso sa whamana tuina, ia ma mai a toi foi, ia ma fuafuanga I ale malo ni aso toi wha, ngā solo fuafuanga māsani tiu te mga luenga e pei ona māsani. Ia tātou foi me tātou tatanoi a wala foi e whaiti le tupe maua, le tupe whaalua, expenses, le tātou talanoa ai. Mantua la le temi nei I o tātou tangata o le mea sa iei momo, o le mele o le spend o tātou tangata. I le mea fu I le whaatau ai aso uma, whaatau I aso uma. O le isi ai kia lea pe ana whaasoa I se tasi o wofoi. O le mea lea, o le whaititia fu le wa ai alu tangata e whele whaatau. E tusi le lisi, ai uma latu I whale oloa. Toi tilo I le isi mea e le o le ve edunga le lisi lea. Te iau whaatau no lo wa ai e ma mana oi. Ai mese ala, e le mea le tau mafa. E alu lo tangata whaatau te le tātou tangata ngā ilo e whaatau taulang. E wa ai lo si tau mafa, e wa vea na mole la wala fo le tuloa. Mana o lo e whaatau le mea ai le, o le tupela na le la wha o popo. Ele ina vea lunga le lisi le whaatau. O le mea la ai ki na whai mei la o le he teo. Le iso. O lo tau sami maa ona le leia le whale mua. Tau sami maa ona le leia le whale. Alu lo whale whaatau.
e whaiti lu mana o mele malo fitau sami vole ma fitau mafa i le mea ma whaatau le vai sua malie ma tulanga me whapena i lo latu mole fo ile lo wal whaangau ngau le lau walo e alu le whali whaatau e te vai tu le me whaingo fia na whaatau o whao popo ele o ila vele lisi le o le whaatau a le ua whaatau ma whao popo ona o fia ai o le si latu pena mo whao popo ne lunga o expense e le tu si lisi ea o lisi mea o na whaasoa mai se tasi o tina ia teo o le te mea nei o le tina lea wa aila ilan tonga pira iai tua le whale whanua o le ainga le o le tina lea te tō le solo pi vo ile le mana yo pi o fiu o tulanga o le maukeni e vai le telo supo e fiafi o whaatau me nei e mo meo le me sta mai mita a mai ta mai mita veu whala i titi le mita whaatau po sin ta mai faspo vi fasi e po sin pe tasi le vai mo whaila le supo nan wha manongia ia e alu lo e la tamari anu lau pele ia tamu tum maukeni o tau me oto me tum maukeni whaile lea ma whaile supo ia vahenga e supo o le reisa foila o tele an whaatau alan whaatau le reisa na sina mea whaile supo a le telea e wa toto le whai o le mani yoka la le mea o nei la ia pia o nei ia pia o le mea la mani yoka wa hola la mo toto i tangata le mani yoka mani yoka sama foile o le tele lau ai wa whaila le mea vave ola e ola ngofi ia a le maa nei a foila ia le temi tamala le o tele o ainga nei taulanga tal whātai pia. O lato toina ia whaalifu. O sol whaalifu la tau ia manioka. O whaiti tia la tau mafa o le mea lea. O le awhena, o le alisa, whaatau le alisa. O le watau ngata, wa whaaso solo en tau ngata tau le reisa. O le whalawa mata. Whaiti tia huli whai o le mele o le panikeke, ma le kōpai, paing whaapena. Ia, ai wa fa saula e male fuata ulula tatu tala no le fa mai le temi nei ba ai le sau o le moli saina le sau o le ta vai le moli sa mo ata to o i ba pasa tau fa solo to i fale a lupo o fio anga ia le moto tele sa la fai so le sau ole ale moli le temi nei a e malanga tu lunga e pe o so tu lau ta vale lunga e anga i moto tu alu atu il mga whai malifa e tau matau loa e halu longa e lunga ele whanema le mautanga singasi te wa ai le tawhatafa i luma ane o le whale wha matoto le watu le sa wal mono le fola tu e lau vo ia ale manu le atunu lisi o tato tangata ma lesi fo elai tu luma le whale aonga fo ele a fo mai oina lau mole o lunga i o le fale fo le wa ai le ha e tu lunga le enga fo le nai vai vase e le si e lunga le enga i mangi le moli le au tafana moli le marketi moli tafahana e o le fafsanga si o si le fafsanga e ma le malai la kapi fo le ma si o lo topa tele le moli o le si la le una il so fo malo le temin el covid o le tau mafo le vai i maleti polo a le ala u fai whaatū se isi le mori fai whaatū se isi le mori tau mafa le te mine o le COVID hao ngā tele sau le mori ui ana o tale toi wa ai le mori saina o le mori Samoa a le sau le mori a le sua malie tele le mori le uta la o mori e la o mesa vai tua o piki apu le maa ua atu iata ma reporti au mai fole tatu ile si fonga LAUMUA la mole ya te vai la le uta le piki apu ali sita male na sau le fai ngora vai aso na sau le so to nai na malanga mai sa vai sau lai papai sa tu o ka mole tele le moli tau lia ina lunga le wafu fa malta male fa tau la le moli fa tau e lu ta mole e lunga la na piki apu moti e pela o mea mana nei e malta ua foi lele ele nei te milta to tunu ia ai so umala to ia
Ape tasiale eleni. Faila le suavai. Faila le fa pusa e fail suavai le ai. Ia tau e nei ulu mapau. Ulu tamala ulu mapau ia tau mapau foi le vai atu fa fonga mai le tunu. Tamala ia umi a pe fa tolu aso fa so la le ia foi le wale tau mal pa. Au tama ulu malau lau foi la ia le ua valu le. Tamala ia ai faila mal eleni le tasi le mik. Ia polemiki eleni. Ia la lisi mea toi vesi. Ai tipi la e manai ku kama foi le tutonu i le miti eleni le. Ia tuatu e manai tamato. Ia tuatu ye male ani foi le spring onion. So wa matua lava mato toi. A ole fa taula le ole mau mea ai tau mafa foi le ana wa manau no foi le fa tau mal vai mo. Fa tau mal le tau mo. Fa tau mal so sisi. O mea ai tu ai sai. E wo fai asi tau ngata. Na te ia le wa ai tu le tupe. So la ua lunga fele matou whaatau. So le o te ofo. Lunga fale o loa. A le halu al selen. Whaita so le po. Au vai tu ai. O lele umare whaatau au ho atu ai le tolu se lau mon tupu le tau le. O le whaatau nei ta fio lai. O ta nofo mato e tili le whaatau. Ai. Se le o mea umai e sa mo o le whaatau le sa iei momu. Au matau tia tele ni mea ue ai le tele ni mea fo ilele. Ya. O le tūlanga na lua iai, awa te tau en tātou tā pena fo lele male ata mai, male fuafua whātatau le lei o tau mafa, ia ma mea tātou te moe so uma. Ia, isa o le tāla lisi to ia ina wile ne whai. O vi nanu le no fulfaleo, awa maua ngā ruenga lana whānau e to alua, to tolu ta meiti o whai ngā ruenga, vi nalo ta meiti, Papa, se failo tato fale fou, fe stato fale palangi. Failo stato fale palangi. Matangalo ai me tangata. O le tato te no fale ni fale o fai mo fale o pa fale palangi o ai nga le ai me tato te no fale ni fale o failo. Tala to ina le ele tau tala telefone to. Mai san. E silia tu tato, silia tu ele tau vale tangata no fale o. Ai tau vale tu tangata. E nofo le falpalangi to e nofo le faleo. Sa le leia e le ta valel tanga te nofo le faleo. Ai ta valel tanga te nofo falpalangi to mai foto e nofo le faleo. Ele soi fanga fale ana wai me ta ngata je fo. Ia ta mitjala ia mai ta tu tala noi fa na ni tim. So le fa na huela e fa iatu lo e lengi. Por toli bo o ele vai mo foi ele vai atu fa fu mele atunu bo pe wo ino fa na we to sami foi ele ai vinga le metono vinga me ai tong ta foi wo man na me ai fale ai nga foi ai se fa la tu foi la fa ai ngo peanut o e lu me fa pe nei di mo ta me te le fi to sami e man na oi me foi o me ai e mantau sami le me ai tau ngata mo lus fulu lima ta la lus fulu wono fa solo tul tos futa la tau le mio le ile meton ai ele ma ona wa fa ela ititia me ai wel temine bole bol tu langa nei o le mela le tatu tata no o te tau tatu bava ai tatu ai nga foi ele temine le fa so ina te tau le o tatu seli fa ititia me le ole sita mai mea po le suka o solta vale al fatau suka to esa fatau le les bito so tu fatau le tulinam o sol fatau tunam e tayal volta avale a nalta itasia me fatau me falolo ia to malu ele pensini na to mo foi to su fal tu pe fatau le pensin o vol fa nga inol sua vai fa nga inol le tisse me mai what the town se fe le ata lo te mo tona mo lo mo le me on fan te pelo man moli ai mo moelo vai nga mai e fa tia mai le tu fuanga le soi fuanga le utato wole te mine so le tu e fa ngo fiele me wai ia tanto si tanto mai mo vai foi tanto po kala me ne fiafi ia ele fa ele po le LAUMUA mo e a fenga ia pe alto sanga iva
sa whawhiawhia tasi o te wile tau wanga wha i di pūsa iai. Ia e se usi mai lau mai mua. Ia i le lato whawhiawhianga lea. Le malu le tunu se mai se pat tele pa fela e foi tato so mai fafo. Let us all put together our hands to welcome our friends who just arrived this morning by the cruise ship who is down at the waterfront. Pat patumai.
se pati mai le pai o le tātou tino. Ja, le whaere po a le LAUMUA Tumua Band, le tausanga a whiwa salau iwa sa whamaliwa sa wha whia pesa tau vai foi. Le teimia o iei tau wanga wha ili po, ea le te wila. O le na foi tausanga o mawai, ea toi mai mo ili tātou tunu utasi o lātou wha whianga. Sa la suto na imantua la vasolente ni no toi sui tūlanga foi o polo ingo o vao tātou tunu. O toe mauela le ava no te talaila ma le ava malosi. So le ava aila i le sasa tangata le au Samoa o lai. Tato ata toe wha longo le weekend. Wa wa o solo ona na. Wa ina na maua le ava noa. O tate whai atu tātou tala noa i fo i o le tau sefe na ia tātou tupe manai se le ni maua. Ia ana na maua le ava noa. Ava aide ona na. Va o ma pisa solo le vaveo le aso to nai. Halu watu e ma le aso sala to fa pe na lava. Le me no o ye le me. Te sau le aso to nai pasi me la ta vale le aso to nai. I funga lei i le fionga funga lei pia. O ka se tupulanga nei na fa sanga i ma le treasure card. Pala inga treasure card in Utah nai e funga lei. Ola se tupulanga nei na. Nai tau matua i tau i ua fo ilele ona na ua mo le avano. Ai pena na maua nei tutongi la iti fu i mai ngalu e mantua la ele o te tutusa de soi fuanga ma le olanga le te mine tātou tenu. E mesa fo le tupe faso so e de fa pene matua tutongi o mo i tātou ngalu e ngai nei Samoa ava ai la le ona na nei ana ia fo i uso ai maua lata le luse fulu. Tupulanga ia na ia ina le oka tote. Ai mali la o le poloka le kiuta avale fo e so ava no te mo limo. E ta whaalonga sol. O lai tawa i misa mi fo le e ele tanga tawa wa tau sa mia o ngale wa. O lai ele o na mo ia. Ai ele o na matapoto fo le la to me ai sa pe se me ai na batu. A le la wa man tau sa me le o na matapoto la le. O le lau peu whaali isi ona nā ta te whaalongo to ele va ovo so le wai aia o manga mai la tunga o whai so le le se fasi moa le se fasi povi le bisa o bisa o tau e misa ne tūlanga fuile wa ai ele o nā mta poto leo tau sa mia le povi he mantua vela tama ona na ya e pe se longa sa le angeru mai lunga tu silima tanga tantau sa miel povifto a mo tanga tantau sa miel fas povia ele la se me ese to mantua ele le famasi nonga na ya mantua vele uso ya vau wa ele o li eto to wo ne facile povi nga ui me le povi ele wo facile povi ele tasi la fu ele la uleta ula fiong o mai lo ave fua ai mai la ia vaenga le povo le faina ave fua a mai fai la to mo fai le me ai o masalo mia nei la oli o le fono le nu o sitting here e tasi al tala o mo fenta no lo li va tasi al tato tala le ye o ka le ai se sho tato yo we al tala le ava ave lo le famasi no ngal te malo wa mana o le fafine le faltua te malo le fela fbofi e sul famsino ia sulo ia batu mo le famsino fas fesili le loia asi unga ile si le na e fasia le pofi le ai lo fio fesili le ai lo fio fesili le o le talieta le ai lava tasil fa mo ngoloi o va holola Vesili lo ia vau. Vau. E a mele a anol povi na tau sami. Mai e
ai ke bu o le vai bua. Oh, o ia le pua. No. La le vai ngol pua na tau sami. Fu mai va. O le ulu. Fesile tu lo. Fesile tu lo ma tu le loia, fesile tu lo ma loia. E fa la te le ulu o le pua le sa tau sami va. E ia boai vai o ia ieu. E fai seu ral puare. O i nana mau ai lea. Nau ai povi e so le sa o ala. Ele o se pua. O le povi ntau sa o le povi. O nana mau ai to uma lea. A ua mai fafanga sta mo vau. So le. E to inga me fa pepe fala o nanai. E umai fua. E ai ale o nama ta poto le o nama. Ma vai so loi mea ai. Sinta ta musika le nei foi auli. Ia au vai tu tatu temi Samoa. Ia ua sol tos futa si minute tale tu lai fa temi Samoa. Ia au to tale tu lai tolu en temi sila. Ia ai fa talo fati ia fei le fata si mai o Paula ia o Seleniu fa Seleniu ia Lupe Pesta ia ilato uma ia mafuta mai Australia, New Zealand, fa pena foi America, Hawaii. Ia fa pena foi tato motu I se sai. Ia e tutuila tu tita tau nu au kuso. Tau nu mai lo le va afoula. Ia ola. To el watu lo foi le va afoule e suia tu ai le va ale el temine. Anga I tutuila. Ia tato se foi le se va afou. Ia te lo le va ale a tuai. O le lau fainga luenga tu o te adua tu e pia mo tu sa wai te va sa o le misa fa naula stamale e kapiteni na le va ale tutuila te mina la hiti ala fa na uma tu te mine misa lola to luole e cousin sila to miti la hiti ya ela o le sila to miti estentitile o le ta vale le felo e lonta mai e pule le sifal fengalwe e la po o le prado vole la po le titil ta vale alla fine to stamale captain il vale misa lo ta le allo ta vale alla misa e tu e la po to le cavale lo kama wow e la po a cavale lo kama wala la po a cavale lo kama ikila le prado la le fa singon le ta vale titil si aingan wa feels tin titil fingot captain le mafofau pese la ta la po atul ta vala le tentitile me ye la kuale va alo kamaso amale ka vale lo kamanga ke ia te ia apa le va la po atu me ana te minne ale ai lo se va la ale fo se me ai la po ti al fa la le supermarket ti le la po atu ia na umale vive se la fiafi ai me fo o le elenian talia c'est la musique la fiafi. I fa poi lili Talo fatu ia Joe le fantasi mai sini Australia talo fa Joe o ita pe a fai ua ka ela o se ngangana tau tai e boto ai se lana tu I ama e sa o le tangata I o na manatu wa e tau le bua a e la fo atu la ufea ngai ngā isi o uainga Te se la au e tu mai ae o I
ia ita ole papine ua leanga olo na ola ai safio bea iai le faaola a e au noa maseleanga ia e tongi si maai inu i mea lelei ma mea leanga Fatalo fatu ia saio fape foi e seta le mafuta mai ele nei vaengo le fiafi fatalo fa foi le woia Amelia hai Amelia ia fatai mafuta mai famlia le tua e toengo totoyo le nei asonga fua lau susunga ile a o pe ale tauta mawali I lo fina malo fa ita o se manu au mai fafo ia olo e mai mo mai ia ele anga ele lunga le palisi se vaengo nei o tatu ai ngolo lalam papa au ele anga ele lunga le palisi ia fa solo mai ai pe tatu te tali mai ia I ala mangoto fa solo mai I vai mea ia sinamonga vaeng fa penanga I taulanga ia pia o a ulava sa ili atu ia ile pule la a etata lo pau olong fa atamala ole fa fine uale anga olo na ola Safio bea iai le faaola ia ole manga tolu le I sinamonga le sa wele loli le te lo fafsanga ai anga vale le alunga I moa ia ai tau le alo le uia tu le I almongoto ia fa solo tu ai vai mea anga ia pia
talofati Sister Lolingi Milo le maftamai malo ia ile nei foi I tute mga luengo le nei aso ia famlia le tua I toenga. I whawhiawhia ngole fiafi ina ua tu le maita tu teimi Samoa o tātonu le tula. Whamanatu, ia ale a whaamuta mai foi I se tautua ma se awonanga. Ia ale si ufonga le LAUMUA, ia I New Zealand, ia ina I Samoa. Ia mō le tātou atunu ne foi asonga fua. Am tanga le vaiaso, tātou whai maa lia le vaiaso la tau il tātou atunu. O le whatua a mata, ia maanga ia toi lava I le whai ua le vaiaso tātou toi whailoa I le aso tofi o le vaiaso le nei le tu lai tasi le aulia o toi New Zealand ia ma Australia ia Australia ia ai ma New Zealand le tu lai tasi ia au le tu lai lua le te mi Samoa tātou toi whailoa I mwha wau tautua mai Samoa si ufong le LAUMUA ai mo le te mi nei wha malulu fo I mwha pa I whina ngalo tātou au wha fonga ia mal tātou paanga oma na foi se tautua o le tautu mali ia au se laguna foi e le tutusa ma le fina ngalo ia malu ave fale ia Paulo foi sina nai motunga afalava tātou te whaso ai ia le foi au auli ia ono tūlangolo ia le tātou tunu ia le tūlanga le whape au tasi mai tātou se fina ngalo whaalia ia mwhaso foi el tātou tautua ai manute le ina ia fofanga to le fiafi tātou whamawai le musika ia a whamute fole au nanga taiao te whawau tautua si fonga LAUMUA e tātou officer I New Zealand mo te minei whasoi fo ia mai au nuia Vai lai e so se passi o va mai a pia I muli fanua tuli mai le va o le lua a misi fica mai le musica fa te ai longi ni va tale fale malanga muli be happy but don't you worry a misi fica mai le musica fa te ai longi ni va tale fale malanga muli be happy but don't you worry fa taulo sau pepa baile lei ana sono foa se e atu I le vasa le sale lei di Samoa lua
A whai e te whiata maka Vai seile le whale o loa E tautua o e so se mea Taila foile e nipsila